persiapan besok. Oke. Nah, tempur lagi gitu. Jangan lupa guys, tonton terus video ini sampai habis. Dan jangan lupa guys, tonton terus video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah guys, kita sudah sampai di penginapan. Terpaksa kita menginap dulu. Ini dia kamar kita guys. Assalamualaikum. Oke guys, inilah dia penginapannya guys, untuk istirahat sambil menunggu besok, berangkat besok. Aduh capek guys. Dan jangan lupa guys, tonton terus video ini sampai habis. Dan jangan lupa juga like, comment, and subscribe channel kita ini, Kimung BGT channel. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman, dan di share. Oke teman-teman, perjalanan masih panjang guys untuk menuju titik spot. Sangat melelahkan. Semoga lelahku terbayar nantinya. Oke guys, kalau begitu sampai di sini dulu. Saya mau beristirahat karena besok pagi kita lanjutkan perjalanan memakai speedboat untuk menuju titik lokasi yang kita tuju. Oke guys, assalamualaikum. Hari ini kita lanjut lagi perjalanan menuju lokasi. Tonton terus ya guys sampai habis video kita ini. Ya guys, kita udah sampai di terminal speedboat. Tunggu lanjut terus, kita udah sampai di dalam speed. Ini dia speednya guys. Kita lagi nunggu penumpang yang lain. Oke guys, sampai sini dulu. Tonton terus, jangan lupa video kita ini sampai selesai. Perjalanan kita masih panjang. Guys, inilah lokasi di terminal speed.
itu dia kawan kita guys. Nah ini guys, kawan kita Mas Acok yang punya lokasi. Oke, lanjut lagi kita ke gubuk. Ini dulur kita, Mr. Acok. Inilah lokasi kita guys. Oh, sayur ngomong. Ji, enak. Tuku das manyung dengan anu orang mulai waktu. Oh, ambil daun pakis dulu untuk nyayur. Saudara kita bercerita karena di sini sering ada penampakan burung serigunting dan dia sering main di sini daerah sekitaran sini. Dan kawan yang satunya kebingungan bagaimana untuk memasang ranting katanya. Sedangkan kita di atas sepit. Bagaimana untuk berjalannya? Kawan yang satunya tertawa dia. Inilah tempat nginep kita. Disinilah CSBGT beristirahat dan menginap di tempat ini. Oke guys, saksikan terus ya lanjut perburuan kita hari esok.